Panie Marszałku, Panie Ministrze, Wysoka Izbo, ja również chciałem zapytać Pana Ministra w sprawach, która dotyczy rolników, a dotyczy prawa do świadczeń pielęgnacyjnych w przypadku opieki nad niepełnosprawnym członkiem rodziny, w przypadku osób, które prowadzą lub prowadziły gospodarstwo rolne, niezależnie czy dotyczy to dziecka, czy osoby starszej w rodzinie. Otóż zgodnie zresztą z wyjaśnieniem, które podaje ministerstwo na swojej stronie w komunikacie, ministerstwo informuje, iż rolnik, który nie wykonuje zatrudnienia lub innej pracy zarobkowej, może ubiegać się o świadczenie pielęgnacyjne, gdy spełnia warunek zawarty w ustawie o świadczeniach rodzinnych, to jest warunek bycia osobą, która w związku z koniecznością sprawowania opieki nad niepełnosprawnym członkiem rodziny nie podejmuje zatrudnienia lub innej pracy zarobkowej. Ale jednocześnie Sąd Najwyższy w swojej uchwale z 2012 roku stwierdza, i tu nawet zacytuję, że prowadzenie gospodarstwa rolnego przez rolnika stanowi negatywną przesłankę przyznania tej osobie świadczenia pielęgnacyjnego. Jest to uchwała podjęta w składzie 7 sędziów po rozpoznaniu pytania, które zostało zadane w tej sprawie. Więc to są dwie różne, powiedziałbym, wykładnie, bo jeśli to jest uchwała sądu w składzie 7 sędziów, no to jest poważna sprawa. I organy odwoławcze kierują się z kolei tą uchwałą sądu, natomiast samorządy, które mają przyznawać te świadczenie, kierują się ustawą. Czy ten problem, o którym dzisiaj już wspominał przedstawiciel PSL-u, to oczywiście wychodzi trochę poza zakres tego, co dzisiaj konkretnie omawiamy, ale jednak wydaje się, że należałoby to naprawić być może w tej następnej nowelizacji ustawy, bo to dyskryminuje tą grupę zawodową, jaką są rolnicy. Dziękuję.